Bonjour, les élèves de troisième année collège option français. On se retrouve dans cette vidéo dans la leçon, cinquième leçon. Alors, dans cette leçon, on va voir le cours, les solutions aqueuses, solutions acides et solutions basiques. المحاليل المائية هنشوف فيها المحاليل الحمضية والمحاليل القاعدية. Alors, on va commencer la leçon, on va commencer par la définition de pH. Alors, pH de la solution aqueuse. Alors, tout d'abord, qu'est-ce que c'est une solution aqueuse? Alors, une solution aqueuse est un mélange homogène obtenu en dissolvant un corps solide, liquide ou gazeux dans l'eau. يعني المحلول المائي يعني solution aqueuse هي محلول مائي وهو خليط متجانس un mélange homogène obtenu en dissolvant نحصل عليه بإذابة un corps solide liquide ou gazeux يعني بإذابة جسم صلب أو سائل أو غازي في الماء dans l'eau. مفهوم؟ Alors, des exemples des solutions aqueuses. On a solution chlorure de sodium, Na+Cl-. C'est une solution aqueuse. D'accord? Deuxième solution, solution d'acide chlorhydrique. Troisième exemple, c'est solution de soude, Na+OH-. C'est clair? Alors maintenant, on va passer à la définition du pH. Alors le pH d'une solution aqueuse est un nombre sans unité compris entre 0 et 14. Il permet d'évaluer l'acidité et la basicité de cette solution. Alors le pH ديال المحلول المائي هو واحد العدد بدون وحدة الذي يكون بين صفر و 14 يعني صفر واحد جوج ثلاثة حتى 14 يعني هذا البي اش هذا ديال هذا المحلول المائي تيكون واحد العدد بدون وحدة وتيكون بين هاد الأرقام بين صفر و 14 يعني كبر من صفر وصغر من 14. Alors elle permet d'évaluer l'acidité تقدر يعطينا نعرفوا واش هذاك المحلول المائي واش حمضي أو قاعدي. مفهوم؟ Alors le pH pardon, de la solution aqueuse est mesuré avec du papier pH ou un papier de pH mètre. D'accord? أو papier pH عندنا هذا وهذا pH mètre. مفهوم؟ papier pH ou pH mètre. papier pH هو هذا كنشوفوا فيه plusieurs couleurs. عندنا واحد البابي هنايا. Et le deuxième exemple, c'est deuxième instrument, c'est pH mètre. كتكون عنده une sonde كاين واحد l'appareil de mesure هنا كتكون عندنا les mesures, le nombre, le pH s'affiche dans l'écran. D'accord? Alors, deuxième, c'est mesure du pH de la solution aqueuse. كيفاش كنحسبوا le pH ديال هذا المحلول المائي؟ soit en utilisant le papier pH. تستعملوا le papier pH اللي هو c'est un papier qui change de couleur selon le pH de la solution. يعني ورق البي اش هو واحد الورق اللي يبدل اللون ديالو على حسب البي اش يعني ديال المحلول ديالي. Alors chaque couleur correspondant à un numéro sur un papier de pH déterminant la valeur de pH de la solution aqueuse. يعني كنشد داك ورق البي اش كنحطو تندير واحد القطره ديال المحلول عليه كيتبدل ليه اللون وبالتالي هو ورق بي اش. كما تشوفوا هنايا عندنا مجموعه من المحاليل كل محلول من هذه المحاليل درنا فيهم قطره من المحلول على ورق البي اش كنشوف هنا ورق البي اش كيتبدل ليه اللون على حساب لاسيديتي ولا لا بازيسيتي ديال لا سوليسيون ديالي. الو كما كنشوفوا هنايا البي اش باش كنحصل على لا كولور كنجيب انا وكنشوف فينا هي النمره ديال الكولور اللي خرج ليا. الو الا خرج ليا خضر فونسي كنقول راه عندنا بي اش ايكال 7. هنا خرج لي 11 بي اش تيغال 11 باردون خرج لي ازرق بي اش تيغال 11 خرج اورانج بي اش تيغال 1 انسي دو سويت كوم سا كنديروا تنعرفوا لا فالور ديال البي اش ديالنا ا ليد ديال البابي بي اش. داكور كاين deuxième instrument c'est l'utilisation d'un pH mètre. pH mètre c'est un appareil servant à identifier plus précisément la valeur de pH d'une solution aqueuse. الوغ الفرق بين بي اش متر والبي اش هي ان البي اش متر تعطيني واحد القيمه عندها بلو بريسي يعني تكون قيمه قريبه
بزاف باش تكونش فيها شك ديال هذاك المحلول المائي اللي عندي. Alors le pH de la solution étant donné immédiatement après l'insertion du pH dans la solution aqueuse. يعني باش كنبغي القيمة ديال البي ديال المحلول كتعطيني ديريكتومون يعني مباشرة بعد ما كنغمر هذاك لا سوند دو بي كنغمر هاد لا سوند ديال البي في المحلول ديالي كتافيشي ليا لا فالور ديال البي اوتوماتيكمون كتكون هاد القيمة كتكون بلو بريسيز كو ديال ورق البي اللي يقدر تكون فيها واحد الغلط. مفهوم؟ اذا classification des solutions d'eau. Donc les solutions aqueuses, on va la classification d'elle. Alors on va faire une expérience. Nous mesurons le pH de différentes solutions d'eau avec pH mètre et enregistrons les résultats dans le tableau suivant. On a plusieurs solutions, comme on a citron, on a l'eau distillée, l'eau douce et l'eau de javel. Alors les valeurs de pH, le citron, on a pH est égal à 5. Pour l'eau distillée, on a trouvé pH est égal à 7. L'eau douce, pH est égal à 7 et l'eau de javel, pH est égal à 9. Alors, comme vous remarquez ici que les valeurs de pH sont toujours supérieures à 0 et inférieures à 14. Alors, l'observation et l'interprétation. D'après le tableau, les solutions aqueuses sont classées en 3 types. Alors, les solutions de pH inférieur à 7, on a des solutions, les pH ديالهم صغر من 7 sont appelées solutions acides. يعني أي solution محلول اللي عنده البي اتش صغر من 7 كيتسمى محلول حمضي. مفهوم؟ Deuxième solution, les solutions de pH est égal à 7 sont appelées solutions neutres. يعني كاع المحاليل اللي عندهم بي اتش يساوي 7 هما تعتبروا محاليل محايدة. Et pour les solutions de pH supérieures à 7 يعني pH كبر من 7 sont appelées des solutions basiques يعني محاليل قاعدية. مفهوم؟ إذا هنا البي اتش عرفنا أنه كينقسم تعطيني 3 ديال الأنواع ديال لي سوليسيون. محاليل حمضية إذا كان البي اتش صغر من 7 محاليل قاعدية إذا كان البي اتش كبر من 7 وكتكون محايدة إذا كان البي اتش يساوي 7. مفهوم؟ إذا la valeur du pH permet d'arranger les solutions acides entre elles et les solutions basiques entre elles comme la montre la figure ci-dessous. كما كنشوفوا هنا les valeurs de pH toujours de 0 vers 14 jusqu'à 14. D'accord? Alors pour les valeurs inférieures à 7 on a des solutions acides. Alors plus كلما كانت la valeur ديال البي كتصغر كلما l'acidité كتكبر. يعني يعني pH بالنسبه لإون سوليسيون بي اتش ديالها 6 واحد اخر بي اتش ديالو 7 بي اتش ديالو 1 هذاك اللي البي اتش ديالو 1 داك اللي البي اتش ديالو 1 كيكون اكثر حمضيه من البي اتش ديالو كيساوي 6. مفهوم؟ تيكون حمضي اكثر من اللي عنده البي اتش يساوي 6. تنظن واضح. بالنسبه للبي اتش ديالو 7 قلنا سوليسيون نوتر محايد. وايضا اللي عنده اكبر من 7 فان اللي عندهم من 7 حتى 14 هذوك كيتسموا محاليل قاعديه دي solutions basiques. Alors la basicité augmente lorsque la valeur de pH augmente aussi. يعني pH est égal à 13 واحد اخر عنده 9 هذا غيكون plus basique que اللي عنده 9. D'accord? Alors une remarque, l'eau est les solutions aqueuses contient des ions d'hydrogène et d'hydroxyde. D'accord؟ عن أي الماء والمحاليل المائية بصفة عامة تحتوي على الأيونات H+ أو OH-. إذا les solutions neutres محاليل المحايدة contenant le même nombre d'ions H+ أو OH-. اش كتعني؟ أن المحاليل المحايدة فيها نفس العدد ديال H+ ونفس العدد ديال OH-. وبالنسبة للمحاليل الحمضية solution acide le nombre des ions d'ions H+ est supérieur au nombre des ions OH-. يعني H+ كتكون كتر من OH-. العدد ديال الايونات H+ كيكون كتر من الايونات ديال OH- في المحاليل الحمضيه. بطبيعه الحال في المحاليل القاعديه غيكون العكس. dans les solutions basiques le nombre d'ions OH- est supérieur au nombre d'ions H+. يعني الايونات ديال OH- كيكونوا كتار من الايونات ديال H+ في المحاليل القاعديه. D'accord? Alors, on va passer à le deuxième axe, c'est dilution
dissolution acide et basique. Dilution et التخفيف ديال المحلول الحمضي والقاعدي. Alors on va faire une petite expérience. Nous mesurons le pH de la solution de l'acide chlorhydrique et de la soude avant et après le processus de dilution. Et notez les résultats dans le tableau suivant. Alors, je كنقولوا dilution باش كنبغيو نخفو. Alors, اش كنديرو كنشدو على l'acide chlorhydrique كنزيدوه على الماء. Alors, وغنحسبوا البي اش قبل ما نديرو ليه التخفيف ومورا ما نديرو ليه التخفيف. وغنستعملوا مره اخرى عاوتاني لا سود. كما كنعرفوا اسيد كلوريدريك بي اش ديالو غيكون صغر من 7. علاش؟ حيت سي ان اسيد. كنعرفوا ان المحاليل الحمضيه بي اش ديالهم صغر من 7. سي كلير. بالنسبه للاسود، لاسود سي اون سوليسيون بازيك، يعني محلول قاعدي. البي اش ديالو كي غيكون كبر من 7 غنحسبوه قبل ما نديرو ليه التخفيف ومن بعد ما نديرو ليه التخفيف. On obtient ce tableau. Alors, on a solution aqueuse, sa nature, pH avant la dilution, يعني قبل ما ندير ليه التخفيف، pH après la dilution، يعني مورا ما ندير ليه التخفيف. هنا غنشوفوا la valeur ديال pH واش تزادت ولا تنقصات. Alors, on va commencer par l'acide chlorhydrique. Sa nature, puisque c'est un acide, alors la nature ديال solution غتكون solution acide. pH avant la dilution، قبل ما ندير ليه dilution، قبل ما نخفو، قبل ما نزيدو على الماء، كانت البي اتش تساوي 1. وباش زدتو عليه الماء، زدتو على الماء، يعني ولا عندي سوليسيون ديلويي، الوغ البي اش كبر ولات 4. الوغ اش كنشوفو مورا الديلوسيون شوقع البي اش؟ لا فالور دو بي اش اوغمونت، يعني القيمه ديال البي اش تزادت. باغ كونطخ بالنسبه للصود، لا صود سي اون سوليسيون بازيك، الوغ سي اون باز. الوغ بي اش افون لا ديلوسيون كتعدي 14، يعني 14 لا فالور ديال البي اش. ولكن مورا ما درت ليه الديلوسيون، يعني مورا ما زدتو على الماء، ولات عندي 9. الوغ لا فالور ديال البي اش اي ديمينوي، اذا البي اش ديالي صغار من 14 داز ل 9. اذا l'effet de dilution, alors le processus de dilution est effectué en ajoutant la solution acide eau de base à l'eau pure, permettent ainsi des solutions moins acides ou moins basiques. يعني الا كان واحد solution acide يعني acidifié وزدنا عليه الماء، هذيك لاسيديتي ديالو كتصغر. مفهوم؟ الا كان البي اش باغ اكزومبل 2 غادي يولي 5 ولا يولي 6. باغ كونطخ البازيسيتي حتى هي اوسي كتصغر، يعني البي اش ديالها كيصغر. يعني الا كان البي اش باغ اكزومبل 13 غيولي 8، يقدر يولي 9. داكوغ. alors la valeur de pH augmente lorsque la solution acide est diluée. ياك؟ يعني القيمة ديال البي اش كتزاد باش كنديلوي، باش كنخفف واحد المحلول حمضي، ولكن بشرط كونديسيون سون ديباسي 7، يعني ما نقدرش نفوت 7. حيت الا فت 7 ما يبقاش عندي سوليسيون اسيد، غيولي عندي سوليسيون بازيك. سي كلار. Alors la valeur du pH diminue lorsque la solution de base est diluée sans décroître de 7، يعني ما غاديش نقدروا نهبطوا على 7. ما عمرنا نقدروا نهبطوا على 7. علاش؟ حيت غادي تحول لي سوليسيون بازيك الى سوليسيون ا اون سوليسيون اسيد. اذا البي اش كيصغار باش كنخفف واحد لا سوليسيون basique. Bon, alors merci pour votre attention. J'espère qu'on شرحت لكم le cours مزيان. Alors n'oubliez pas d'abonner et partager au maximum la vidéo avec vos collègues dans la classe et au revoir.